Mudzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani abale ndi alongo mwa Ambuye pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi tsiku lachisanu pa 3 Mei chaka cha 2024 ndipo ndi lachisanu la Mulungu la 5 munyengo ya Pasaka. Komanso lero tikuchita chaka cha apostoli awiri, Filipo ndi Yakobe, apostoli. Chifukwa chake mawu athu amakhala okhudza anthu awiriwa. Mawu amkhalata yoyamba ya Paulo kwa Akorinto pamutu 15 ndime 1 mpaka na 8. Khalata yoyamba ya Paulo kwa Akorinto mutu 15 ndime 1 mpaka na 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Richard Chabwera wa Montfort Media Choir kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Komanso uthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Woyera pamutu 14 kuyambira ndime 6 mpaka na 14. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Koki, achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu ankatolo yamba ya Paulo oyera kwa Akorinto. Khristu adaonekera Yakobo, kenako atumwi onse. Abale, ndifuna kukumbutsani uthenga umene ndidakulalikirani. Mudawulandira ndipo mudakhazikitsapo chikhulupiriro chanu molimba. Mulungu adzakupulumutsani ndi uthenga wabwinowu ngati musunga bwino mawu ake, monga ndidakulalikirani. Popanda kutero, bwezi mutangokhulupirira pachabe. Pajatu mawu akulu amene ndidakupatsani ndi omwewo amene inenso ndidalandira. Mawuwo ndi akuti Khristu adafera machimo athu, monga malembo anenera. Adayikidwa m'manda, mkuja wake adauka, monga malembo anenera. Motero adaonekera Kefa, kenaka atumwi 12 aja. Pambuyo pake adaonekera abale opitilira 500 pa nthawi imodzi. Ambiri mwa iwowa akalipo, ena adamwalira. Ndipo adaonekera Yakobo, kenaka atumwi onse. Potsiriza, pambuyo pa onse adandionekeranso ineyo, ngakhale ndili ngati mpolo chabe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adamuyankha Tomasi kuti, ineyo ndine njira, ndine choona ndiponso moyo. Palibe munthu angafike kwa Atate ngati sadzera mwa ine. Mukadandidziwa ine, Atate anganso mukadawadziwa. Kuyambira tsopano mukuwadziwa ndipo mwawaona. Filipo adati, Ambuye, tionetseni Atatewo, mukatero tikhutira. Yesu adamuyankha kuti, iwe Filipo, ndakhala nanu nthawi yonseyi ndipo sunandidziwebe.
amene waona ine waonanso Atate. Nanga bwanji ukuti tionetseni Atate? Kodi sukhulupirira kuti ine ndimakhala mwa Atate ndipo Atate amakhala mwa ine? Mawu amene ndimakuwuzani sachokera kwa ine ndekha ayi, koma Atate amene amakhala mwa ine ndiwo amagwira ntchito yawo. Mundikhulupirire kuti ine ndimakhala mwa Atate ndipo Atate amakhala mwa ine. Kupanda apo khulupiriranitu chifukwa cha ntchito zanga zomwezo. Nditu ndikunenetsa kuti amene amandikhulupirira, ntchito zomwe ndimachita ine nayenso adzazichita, ndipo adzachita zoposa pamenepa chifukwa ndikupita kwa Atate. Chilichonse chomwe mudzachipemphe potchula dzina langa ndidzachita, kuti Atate adzalemekezedwe mwa Mwana. Ngati mudzandipempha kanthu potchula dzina langa ndidzakachitadi. Ndi mawu a Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Chaka cha Filipo ndi Yakobe chikutipatsa ife mwayi wa kusinkhasinkha chinthu chimodzi chimene anthu ena safuna kuchikhulupirira: the Holy Trinity. Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera ndi amodzi, utatu woyera. Lero tu Yesu akunena mwachuchuchu, tamverani kuti chimene akunena Yesu ngati sitikhulupirira mawu ake, ndi mawu tu authenga wabwino, si mawu a munthu. Akunenetsa poyera kuti amene waona ine waonanso Atate. Amene waona ine waona Atate. Ndiye Filipo sakumvetsa, akufunsabe kuti tationetseni Atatewo. Inu ndikunena tu amene waona ine waonanso ndani? Atate. Tationetseni Atate. Simunamvetsebe. Ndiye tamverani. Nini pamene Yesu akunenetsa nditu akunena tamverani: ine ndimakhala mwa Atate, Atate amakhala mwa ine. Kwa ife anthu zimenezo zikuoneka ngati zosamveka. Ndikudziwa kuti ndine munthu thupi komanso mzimu. Ndikumvetsa kuti mzimu utikukhala mwa ineyo, komanso kuti munthu kukhala mwa munthu nzake. Amene waona ine waona Atate. Inu tamverani: ine ndimakhala mwa Atate, Atate amakhala mwa ine. Ndipo khapo ine ndikamalankhula si inenso ndimalankhula, sikuti ndimalankhula ndekha. Ndikamalankhula mawu amene ndimakuwuzani sachokera kwa ine ndekha, nakuti tilipo awiri. Atate amene amakhala mwa ineyo ndiwo amagwira ntchito yawo mwa ineyo. Mundikhulupirire kuti ine ndimakhala mwa Atate ndipo Atate amakhala mwa ine. Atate akuti kupanda apo khulupirirani tu chifukwa cha ntchito zanga zomwezo. Pamene Yesu amachita zodabwitsa amachita popeza kuti anali ndi Atate, anali amodzi nthawi zonse. Ukumbukire pamene Yesu anali ku Golgota kuja atampachika, ndi pamene anati Eloi Eloi lama sabachthani, ndikuti Mulungu wanga mwandisiyiranji. Ndi pamene Atate anakhala ngati kumusiya Yesu pokhapo. Chifukwa chani? Chifukwa Yesu, potenga mawu ya Paulo yera mukalata yake kwa Korinto, Yesu adasanduka uchimo kuti atipulumutse ifeyo. Pantanda paja Yesu adasanduka uchimo, adasandutsa iye amene analibe chimo nasandutsa chimo kuti atipulumutse. Ndi Atate sangati kukhala kumene kuli chimo. Mwandisiyiranji. Umunthu wake wa Yesu udayenera
kumva zowawa zonse, koma Mulungu Atate anali ndi Yesu nthawi zonse, sanamusiye, anavomera imfayo, anavomera, anali pompo, koma anavomera kuti iye avutike yekha monga munthu, monga munthu. Abale okondeka, taganizirani mawu oyambirira aja kunena kuti Ambuye amene waona ine waona Atate. Abale, tiyeni tiganizire bwino pamenepa. Amene waona ine waona Atate. Funa kunena kuti ngati ineyo ndakhulupirira Yesu, ndili mwa Atate, ndili mwa Atate. Mukadandidziwa ine, Atate anganso mukadawadziwa. Kuti tidziwe Atate tiyenera kuti tidziwe Yesu. Kumva twete? Kuti tidziwe Atate tiyenera kudziwa Yesu. Chifukwa sitingati kupita kwa Atate popanda kudzera mwa Yesu. Imfa yake yatipulumutsa tonsefe, chifukwa chake tiyenera kudzera kwa Yesu. Koma mawu akulu ndi amene mukadandidziwa ine, mukadadziwanso Atate. Kudziwa Yesu. Abale, takiti ndizani bwino twete, ineyo ndizalephera kudziwa Atate, ndikuti Mulungu Atate, ndikulephera kudziwa Mulungu ndikapanda kudziwa Yesu. Ndilephera kudziwa Mulungu popanda kudziwa Yesu. Ndikumudziwadi ine Yesu. Chifukwa ngati sindikumudziwa Yesu, ngati sindinamulandire ngati mbuye wanga ndi mpulumutsi wanga Yesu, amene anataya moyo wake chifukwa cha ineyo, kudziwa chikondi cha thunthu cha Yesu, ndikapanda kudziwa Yesu, ndi Atate yemwe sindingamudziwe. Sindingati kudziwa ndikapanda kudziwa Yesu. Awatu ndi mawu amene tiyenera kuaganizira. Mukadandidziwa ine, Atate anganso mukadawadziwa. Kodi ndikuwadziwa ati ine Yesu? Ndikuwadziwa ati ine Yesu? Palibe munthu amene angafike kwa Atate ngati sadzera mwa ine. Koma tundizoona atu abale okondeka, ngati sitidzera mwa Yesu sitingati kupita kumwamba. Chifukwa chake manenesa pena pake kuti amene sakhulupirira Yesu sangati kupulumuka. Amene akukana Yesu, wowukira Yesu, amene sangati kupulumuka. Sangate. Chifukwa kuti tipulumuke tiyenera kudzera mwa iye, mwa Yesu. Tidziwe Yesu, timudziwe Yesu. Ndiye Filipo wamvetsa atu lero. Wamvetsa pamene Yesu anamuwuza poyera kuti ngati mwandiona ine mwaonanso Atate. Ngati mwandiona ine, ngati mwandidziwa ineyo, mwadziwanso Atate, mwaonanso Atate. Mawu amphamvu amenewo. Zotsatira zake, pamene ife tili ndi Yesu, tadziwana ndi Yesu, tadziwana ndi Atate, tingati kupempha chilichonse. Koma Yesu anati, pofuna kupempha, mutchule dzina langa. Taganizirani mwana amene akupita kwa amayi kuti akapemphe china chake chofunika pa moyo wake, kaya ndi maphunziro, kaya ndi ntchito, kuti apite kwa amayi, kapena yayi kamwana wang'onong'ono kuti apemphe switi. Bambo kumuwuza mwanayo kuti pita kwa amayi. Koma ukanene kuti ndakutuma ndine, akupatsa. Mwana wanga pita kwa amayi, ufuna switi Koma mukanene kuti andituma adadi. Yesu akunena zomwezo. Mukafuna kupempha kanthu kwa Mulungu, chonde mukatchule dzina langa, mulandira. Mawu amphamvunso amenewo. Mukafuna kulandira kanthu kuchokera kwa Mulungu, mukatchule dzina la Yesu. Chifukwa chake mpingo wa Katolika mapemphero ake onse akamanena posirize pake samangoti amen, amati kudzera mwa mwana wanu Yesu Kristu Ambuye ndi Mulungu wathu. Kudzera mwa mwana wanu Ambuye Yesu Kristu. Tikupempha kudzera mwa Yesu. Mapemphero onse tiyenera kumalizira choncho. Kudzera mwa Yesu Kristu Ambuye ndi mpulumutsi wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera tsopano ndi pa nthawi zosatha. Kudzera mwa Yesu. Mapemphero athu onse usangoti amen, koma kudzera mwa Yesu, mu dzina la Yesu. Tilandira.
chilichonse chomwe mudzachipemphe potchula dzina langa ndidzachita, kuti Atate Mulungu adzalemekezedwe mwa Mwana. Ngati mudzandipempha kanthu potchula dzina langa ndidzakachitadi. Awatu ndi mawu otipatsa ifeyo mphamvu tisaope tsono kupempha mu dzina la Yesu tilandira. Chifukwa chani? Chifukwa cha masautso ndi kuuka kwake kwa akufa. Imfa ndi kuuka kwake ndiye mphamvu zimene ifeyo Akhristu tiyenere kugwiritsa ntchito. Chifukwa Yesu mphamvu yake yagonera pamenepa. Paulo oyera pena pake amanenetsa kuti Yesu mfumu ya mafumu ayenera kulamulira mpaka na adani ake onse atakhala pansi pa mapazi ake. Yesu ayenera kulamulira. Ndiye titchule dzina la Yesu, adzalamulira moyo wathu. Osatinso winayo alamulire ayi, koma Yesu. Tikatchula dzina la Yesu, chilichonse chimene tipempha potchula dzina lake tidzalandira. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.